Azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-ikerhen, i wid akk, ah. Ad k-weṣṣiɣ a gma ḥninen. Ad k-weṣṣiɣ a gma ḥninen, ur tettu tagmat d lsas. Ad k-weṣṣiɣ a gma ḥninen, ur tettu tagmat d lsas. Seqsi-yi-d nekk ijerrben. Ddunit tezzi d ameqyas. Seqsi-yi-d nekk ijerrben, ddunit tezzi d ameqyas. Tagmat win tt-ixedɛen, tamɛict-is akk d lweswas. Tagmat win i tt-ixedɛen, tamɛict-is akk d lweswas. Ur yettaf ass igerrzen. Fell-as, fell-as azrem d aɛessas. Ur k-itteffeɣ ara leɛqel a bnadem. Ur k-itteffeɣ ara leɛqel a bnadem. Iwumi tazzla, iwumi? Iwumi tazzla, iwumi? Ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Iwumi tazzla, iwumi? Ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Yeɛya uḍar yugi tikli, ay ul-iw lebɣi-k anef-as. Zzheṛ-iw yerwel fell-i, rǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ayen yelhan nekk yugi-yi, ar yir abrid kemmleɣ-as. Nnan-iyi-d widak i yi-sgan, acu i yi-d-nnan? Ma ur tesɛiḍ, rǧu Ṛebbi. Am kul yiwen s nnuba-s. Xam iqewqawen. Ma ur tesɛiḍ, rǧu Ṛebbi, am kul yiwen s nnuba-s. Ɣas ayen akk nettmenni, rran timedlin fell-as. Yerra tessirmeḍ. Ɣas ɣef wayen akk nettmenni, rran timedlin fell-as. Yiwen ad d-yekker yeɣli, meskin yura di twenza-s. Ma d wayeḍ yedda ḥafi. Ala yeznuz di tissas. Ma d wayeḍ ay yettmenni ma ad yeffeɣ neɣ ala. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Rǧiɣ ṣebreɣ, ttmuẓayeḍ ggreɣ. Rǧiɣ ṣebreɣ, ttmuẓayeḍ ggreɣ. S usirem cabeɣ, di lehmum fecleɣ. Amek ara ṣebreɣ, amek ara ṣebreɣ? Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Qerreḥ wegris n ccetwat, anda ma tekkat, a widak yeddren lehna, a widak yeddren lehna. Nugad mazal ɣer zdat, asirem nenfa-t, a wi ṣebren ma d-yaf kra, mi ṣebren ma d-yaf kra. Ṭṭlam iɣedren tafat, iṭij iḥerra-t, igenni iɣumm s usigna. Ṭṭlam iɣedren tafat, iṭij iḥerra-t, igenni iɣumm s usigna. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Widak yurǧan tafat, kkret wissen ahat, i ɣ-d-iban yixef n lehna, ma ur d-iban yixef n lehna. Ayen akk iɛeddan ifat, fiḥel ma nurat, ad yeqqim d lewṣaya, ad yeqqim d lewṣaya. Fell-aɣ ma tbeddel teswiɛt, lbaṭel nerna-t, ayen maḥi yugaren aya. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Neqqar-as zzman yettwet, talwit messuset, ma d lebɣi-nneɣ d aẓekka. Ma d lebɣi-nneɣ d aẓekka. Lǧedra-s ɣas meẓẓiyet, tamemt rẓaget, ifer-is yerka di lqaɛa. Ifer-is yerka di lqaɛa. D ddunit yif-itt laxert, iwumi tudert, udem-iw iɛuhed taḍsa. Di tmurt-nneɣ, di tmurt-nneɣ, ddunit yif-itt laxert. Iwumi tudert? Udem-iw iɛuhed taḍsa. Dayen, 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 dayen. Bɣiɣ dagi ara qqimeɣ. Dayen, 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 dayen. Ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ilha ccɣel-agi. Ah, d asdegdeg. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittwalin. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ a Leqbayel, ma ulac uɣilif. Meyyzeɣ, sḥesbeɣ, neggzeɣ, qqimeɣ ɣer lqaɛa, lḥiɣ s temɣawla, la marche facteur, vitesse, bac akken ad d-afeɣ yiwet lḥaǧa. D lekdeb. D lekdeb, d lekdeb. A Rebbi, ulac-it akk yid-k. D kečč kan i yellan. Luk d wid yellan nnig-k. akked wid i k-iḥekmen, akked wid i k-yettkellixen, akked wid yellan leɛben s uqerruy-ik. Ils sont plus intelligents que toi. Sxedmen mux-ik. Ṛebbi ur k-yebɣi ara lemḍerra. Ma yella dɣa d ṣṣeḥ, akken i d-qqaren. La preuve, ad wen-d-fkeɣ kan une preuve d tamecṭuḥt. Ad teqqarem yella Ṛebbi. Yella. D ṣṣeḥ. Yefka-d Lqur'an Lkarim. D ṣṣeḥ. Anwa i yesserbaḥen? D Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Ki teqqarem, d Ṛebbi i yesserbaḥen. D'accord. Ayya, ad nefkeɣ lɛahd. Lɛahd. Akken qqaren s taɛrabt, lɛahd. Ayya, ad s-nini i ccix lǧameɛ, ad sen-kksen CCP, ma yella wi yuɣalen ad iruḥ ad yedden. Ma yella wi yuɣalen ad yerẓ aqerruy-is fell-awen, ad s-kksen kan CCP-nni-ines. Ayɣer? Ad wen-d-iniɣ, xi d Ṛebbi i yesserbaḥen. Amek taktabt n Ṛebbi ay texliṣ ddewla? Amek as-qqareɣ a Ṛebbi efk-iyi-d, meɛna d ddewla i d-yesfinansi? Ça va pas la tête, là. Et pourtant, d taktabt n Ṛebbi. Aql-i di lǧameɛ deg uxxam n Ṛebbi, d taktabt n Ṛebbi ara d-qqareɣ. بسم الله الرحمن الرحيم، وقال رسول، وقال ربي، وقال سبحان الله العظيم. Après, ad d-ifk Ṛebbi. Amek i qqim ihi, ɣer Leqran-agi-inek. Tekker ṣṣbeḥ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, Allahu Akbar, s uqemmuc-ik. Ya Ṛebbi-agi ad d-iṣubb ad k-yebnu lǧameɛ. Ṛebbi-agi ad k-d-ifk la paye, la fin du mois ad k-id-ixelleṣ. Ad iẓẓan. Ẓriɣ d acu d Ṛebbi? D afus-ik, d iles-ik, d ameẓẓuɣ-ik, d lmux-ik, d ul-ik, d iqejjaren-ik, d ifassen-ik. D wagi d Ṛebbi, d akal-nni i tettɛiciḍ. Winna ahat d Ṛebbi i k-id-yefkan. Mi keččini, de toute façon, mačči d Ṛebbi i k-id-yefkan, ah? Amek dɣa aɛrab ad t-id-yefk Ṛebbi? Ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara, ah? Aɛrab aḥraymi ur yesɛi ara akk lmedheb, akken teqqarem, ur yesɛi ara aucune base. Ad t-id-yefk Ṛebbi. Ṣafi Ṛebbi-agi yeɛwej ih. Ṛebbi ad d-yefk Leqran i waɛrab. Ṣafi Ṛebbi-agi ruḥ deg-sent ih. Mais c'est pas vrai. Vous êtes malade. Vous êtes malade, non? Ɛawnet-iyi-d, anwa ccix lǧameɛ yeqqaren Leqran ur yettaɣ ara 7, 8 imelyan n CCP? Mais non! Anwa, anta zzawiya, ama di Ccerf am Behlul, ama zzawiya-agi bnan deg Waḍiyen neɣ anda akkenni, ha? Neɣ zzawiya-nni deg Ilulen, anda i d-yettseddiq Ṛebbi akraren, i sen-d-yettak Ṛebbi iɛejmiyen, mačči deg kunwi a Leqbayel, i sen-yettawin ad ččen. Yerna d Leqran axi qqaren. Umi qqaren ihi, Ṛebbi efk-aɣ-id, Ṛebbi efk-aɣ, iya bib, iya. Allez, couche-toi. Ha? Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem? Aqjun-agi inu tura nekkini, anwa d Ṛebbi-ines? Anwa d Ṛebbi-ines? D nekkini meskin. Nekk i s-yettaken ad yečč, d nekk i t-yessiriden, d nekk i t-yesḥewwisen. Oui, c'est vrai. I kečč anwa d Ṛebbi-inek? D baba-k, d yemma-k. D win akken i k-d-yettaken ad teččeḍ. Mačči d ddewla, parce que ddewla ur k-tettak ara ad teččeḍ. Ddewla txeddem-ak chantage, ad txedmeḍ, ad k-txelleṣ bac ad truḥeḍ ad teččeḍ. Akummerṣu ixeddem-ak chantage, ad txellṣeḍ, ad k-d-yefk ad teččeḍ. Ainsi de suite. Ṛebbi-inek n ṣṣeḥ, ur tettxelliṣeḍ ara ḥaca yemma-k d baba-k. D ay d Ṛebbi-inek. Ma tebɣam ad takim, ad terrem deg uqerray-nwen belli ilaq ad tmeyyzem. Aha, rǧut Ṛebbi, ihi, a wen-d-ifk lxedma, a wen-ibnu sbiṭarat, a wen-ibnu luzinat. Rǧut Ṛebbi, rǧut Ṛebbi ad d-ihdu Si Tebboune, ha? A wen-ifk la liberté. Rǧut Ṛebbi. Lukan mačči d annect-agi akk d tazzla-agi, ha? Ad nerǧu Ṛebbi. A Ṛebbi, efk-aɣ-d l'indépendance. A Ṛebbi, lukan mačči d Ferḥat i yettruẓun aqerruy-is, ha? Ur yettvoyaji ara, ur ihedder ara, ur ixeddem ara ayen, ur yettxemmim ara, ur d-iketteb ara tiktabin, ur iɣenni ara, arkulli. Ad nerǧu Ṛebbi, a Ṛebbi, efk-aɣ-d l'indépendance. Awa, aḥlil, aḥlil, ẓer, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ur wen-d-qqareɣ ara Ṛebbi diri-t, neɣ Ṛebbi yelha. Mais, ilaq ad tessnem yiwet lḥaǧa. Ddunit d'abord. Ddunit. Avant laxert d ddunit. Ṛebbi-agi i ken-ittweṣṣin ar laxert, pour moi, il n'existe pas. Ṛebbi i wen-iqqaren ad txedmem i laxert, ṣeddqet-d, fket-iyi-d iṣurdiyen i laxert, ara kečč ur tesɛiḍ acu ad tefkeḍ. Kečč aql-ak daxel la merde. Tura d Ɛacura-agi, par exemple. Ha? Llan wid iččan tidi imeɣban, ad iruḥ ad iṣeddaq yis-sen. Ṣṣadaqa tinna. Anwa irebḥen mebla cceɛb? Anwa irebḥen mebla ma uɣeɣ-d ar ɣur-k nekkini, yernu ur sɛiɣ ara? Txedmeḍ-iyi kridi ahat. Ama cerweɣ tidi merɣen, ad k-xellṣeɣ, ad truḥ ad ten-tefkeḍ i lmuslimin, lmuminin, ar leǧwameɛ, ad ten-awin ar l'Arabie Saoudite, ad ceḍḥen yis-sen dinna. Teẓram ukud. Ad ten-ččen même wid akken i tkerhem zeɛma. D Ṛebbi. Aha, d Ṛebbi. D Ṛebbi. D Ṛebbi ad ɣ-d-yefk. D Ṛebbi. Ad wen-d-yefk iẓẓan a Ṛebbi. Iẓẓan i teṭṭerrigem akken les toilettes, d widak ara wen-d-yefk. Afet-as i Ṛebbi tranquille. A Ṛebbi-inek, ad k-qqareɣ d lmux-ik. A Ṛebbi-inek d allen-ik, d imeẓẓuɣen-ik, d aqemmuc-ik, d iles-ik, d uglan-ik, d aɛebbuḍ-ik, d akerciw-ik, d lkuri-inek, d akal-ik, d yemma-k, d baba-k, d wigi akk i d Ṛebbi-inek, d imawlan-ik, d lǧiran-ik, d taddart-ik, wigi akk i d Ṛebbi-inek. Wigi akk d ṛebbubat-inek. Kečč ad tettuqameḍ, ad tettkellixeḍ dagi, ad k-yettkellix ccix n lǧameɛ, ad yettawi iṣurdiyen ɣef iman-is, ad k-yeqqar, ɛenna Ṛebbi ad k-id-yefk. Acu ad k-d-yefk Ṛebbi? Acu ad k-d-yefk? Acu ad k-id-yefk? Aḥaca ad k-id-yefk. Ad s-nini gas d netta i k-d-ixelqen lqaɛa-agi. Akka, ur d-qqar ara netta i k-id-ixelqen. Ur d-qqar ara xaṭer, kwan mačči d baba-k d yemma-k i yeṭṭsen akkenni, ur k-id-seɛɛun ara. Ha? Ma yemma-k ur teṭṭis ara akked Ṛebbi. Ad s-nini ixleq-ak-d lqaɛa, ssamawat wal araḍi, ssiɛqa, ayennat. Ha? D Ṛebbi, asmi d-nufa nekni tiẓurin un peu partout, deg umkan n Sonelec, deg umkan n l'ENIAM, luzinat, ǧǧan-aɣ-t-id Iṛumyen, sbiṭarat, CHU, winnat amek i s-qqaren, sanatorium-nni, wacu t-yesɛan di l'Algérie kamel? Balwa. Ha? Sanatorium-nni n Balwa, neɣ amek, Sidi Balwa. Ha? Ini-aɣ-id kan. Ini-aɣ-id kan d acu txedmem kunwi s Ṛebbi-agi, s tẓallit-agi, ahaw kan. D acu txedmem? D acu? D acu? Terram lǧameɛ tesgnem encore iman-nwen plus. Ad tettnaɣem daxel. Ha? Acu ara wen-iniɣ? Acu ara wen-iniɣ? Wellah ar ma ẓriɣ amek ara wen-d-sfehmeɣ belli taqbaylit mačči d tagi. Belli ddunit mačči akkagi. Ma ur d-hedder ara nekkini, kerheɣ wihin, neɣ ḥemmel wihin, ad wen-d-hedreɣ fell-awen kunwi, la personnalité-nwen, ad wen-d-hedreɣ cṭuḥ la sociologie, cṭuḥ la psychologie, cṭuḥ l'idéologie, cṭuḥ la démagogie, bac ad takim a Leqbayel, surtout beaucoup plus je m'intéresse aux Kabyles. Aux Kabyles qui ne sont pas enfoncés par cette idéologie tafuḥant. Ajeǧǧiḍ-agi i yenṭḍen iheddṛ ɣef Leqbayel-nni mazal ciṭuḥ n ṛṛuḥ-nni n teqbaylit. Ad d-akin belli wigi ur d-usan ara ad wen-xedmen ayen lhan. Usan-d ad ken-rekḍen, usan-d ad wen-kksen kullec. Ruḥet ar anda wen-yeɛǧeb. Aṭakin Maṣer, Imaṣriyen mačči d Aɛraben, rran-ten d Aɛraben. Leqbayel d Aɛraben, Leqbayel. Tuɣalem kunwi d Aɛraben. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ẓer d acu d Aɛrab. Awal-agi d Aɛrab-agi, d lɛib, d lɛib fell-awen ad tqeblem annect-agi. Parce que soi-disant wwin-awen-id ddin, a sidi, bon, ddin-agi, a sidi, tewwim-t-id, a sidi, a sidi, ddin-agi, a sidi, yessečč-iyi ddin-agi. Efk-iyi-d kra ucaṭu ddin-agi. Anwa la ccix lǧameɛ akk, mačči d ddewla i ten-yettxelliṣen, yaxi d ddin i heddren, d ddin i qqaren, d ddin i ṭṭerrigen. D acu i sen-d-yefka akk, mačči d CCP? Ahat tzemrem a weddi. Aya, j'en ai marre. Bye bye. Ur ttarraɣ ara les commentaires-nwen. Ḍebbret iqerray-nwen, yebɣa ad yaki. Ḥmed Aberkan ad wen-d-ihedder. Ur bɣiḍ ad takiḍ, awer takiḍ. Ruḥ ad ig Rebbi ad tuɣaleḍ d akured. Ad ig Rebbi ad tuɣaleḍ d aselluf. Ad ig Rebbi ad tuɣaleḍ, ur ẓriɣ ara. Ḍebber aqerruy-ik. Aya, au diable.